Good day, yeah, good day everybody. We're at the Racha viewpoint at Khao Phra, เขาพระครู Khru Monastery. yeah Look at the view behind us. it's very beautiful huh? Wow. Very nice. Really can't beat the view out here. It's really nice. We have to thank our friend teacher Khru for telling us about this. We had our days mixed up and we were thinking we were meeting him here today and he can't make it till tomorrow. So sorry about that. We keep missing our connections. This is, I think, the third time he's been to see us and now we've come to see him and it's just not working. So eventually we will. It'll eventually work out. I mean, Thailand's only so big. So we're going to show you around here today. Yeah, this is nice of him to tell us about this place because I wouldn't have known to come here. Very nice. Yeah. Great opportunities for selfies and pictures here. It has a waterfall here, but they don't have it running. It does run because it's got moss growing on it. It's just not on now. เมื่อมีคนเห็นคนก็อยากจะมาก็จะถามถ่ายว่าอยู่ที่ไหนก็เปรียบเสมือนกับการแชร์บุญอีกอย่างหนึ่งนี่ท่านได้บุญหลายต่อเลยนะครับถ่ายรูปได้รูปสวยๆกลับไปแล้วแชร์ลงโลกโซเชียลลง Facebook Instagram ทั้งหลายเนี่ยท่านก็อยากจะให้คนได้อนุโมทนาก็จะเป็นการแชร์สถานที่ให้คนได้เดินทางมาร่วมในสถานที่ด้วยThey didn't. So I was told to take my shoes off. But maybe nobody else can read Thai, they're not. I see where they typically or potentially could sell food here, snacks, and a really nice ocean breeze blowing, and a nice spot here where you can stop to eat. It's very pleasant right here. We're in Racha, which is really close to Bangkok. Steep road coming up here from way down there at the bottom. You can see the road you have to drive up. Hard to make a gimbal aim down that way. You know, it goes all the way up here on the hill. It's one of the cooler locations around. It's got a nice little breeze. Just
It's not making me sweat really bad. Jaya isn't by me. I'm going to have to get her to interpret this to me, what it says. Oh, they have some huge koi here in a pond. This guy is feeding them. Look at the size of that guy. เราอยากจะทำบุญให้บิดามารดาผู้ที่ล้มหายตายจากไปก็ดีหรือว่าทำบุญให้กับปู่ย่าตายายผู้ที่ล้มหายตายจากไปก็ดีบางทีโอกาสไม่ถึงโอกาสไม่มีวันนี้เราได้มีโอกาสแล้วนะครับเดินทางมาที่เขาพระครูอย่างนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญได้ทำบุญถวายสังฆทานนะครับถ้าไม่ประสงค์จะอุทิศให้ใครก็เปลี่ยนเป็นกับการ Boy, these big ones get to eating and the other ones don't have a chance. Look how big they are. บุญของเรานั้นเพิ่มยิ่งขึ้นเพราะว่าบุคคลนั้นควรที่จะสั่งสมบุญในทุกขณะในทุกเวลาที่มีโอกาสจะได้ทำความรู้เรื่องในการหาบูชาดอกไม้อันทาการเป็นลายประทับนะครับก็สามารถเปิดนะครับเราจะอยู่ในการเดินทางไปแต่ไม่รู้ว่า Nobody else is. อ๋อ Practice have flower very beautiful too. So you have to take off your shoes to go up. Huge Buddha up on top. I'm going to try it with no shoes on. They have shoes for people to wear here, but I'm sure they're not going to fit, none of them fit my feet. So we're going to try it. If I were to the sea, baby, I'd never say, for I would fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me, for I've loved and I have died. So I won't hold back, and you should know that what's never gone, just have regrets. So I won't go back, oh Lord, guide me to forget the time I lost with no regrets, and the moon shine back again. And the moon shine back again. When I drove down to abyss, while I blame the world's neglect, Lord, I shine right back again. A lot of places here to do selfies, take pictures, and to me a good place to do videos.
พระพุทธลีลานาคบารมีพระพุทธรูปปางลีลาศิลปะสุโขทัยสูง 11 เมตร 99 เซนติเมตรด้านหลังเป็นเขาด้านหน้าเป็นน้ำที่คนจีนถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีเพราะว่าสมัยก่อนนะต้องถือว่า Tankers, a lot of tankers out there, sailboats. ก็เรือนะครับด้านหลังที่เป็นเขา Dock over that way. บุคคลที่เกื้อหนุนค้ำจุนท่านที่ขึ้นมาด้านบนแล้วนะก็ขอพรองค์พระพุทธลีลานาคบารมีขอความเจริญ Oh, look at here, they've got a ขอความ handicap เจริญก้าวหน้า elevator. นะครับที่องค์พระประธานองค์ยืนองค์ใหญ่ People up here. นะครับ That's ดอกไม้ nice ทูบ and เทียน thoughtful. บูชาตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา Might have to put something like that in my house เป็นจุดไฮไลท์ก็คือพญา for นา the ค upcoming years. พญานาคสองตนนะครับหันหน้าเข้าหากันมี So ลู I'll กแก้ว do ตรงกลาง another shot over here of the Buddha. ลูกแก้วจักรพรรดิซึ่งเป็นลูกที่ Hopefully I got it all this ประเทศ time. ไทยมณีนาคราชนั้นเกิดจากบุญญาฤทธิ์ของพญานาคราชใต้ลูกแก้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับท่านที่ขึ้นมาด้านบนนี้แล้วนะครับท่านใดจะขอพรลูกแก้วจักรพรรดิมณีนาคราชพวงมาลัยอยู่ที่กองอำนวยการด้านนี้บูชาตามศรัทธาดอกไม้ธูปเทียนขอพรองค์พระพุทธลีลานาคบารมีพวงมาลัยขอพรมณีนาคราชลูกแก้วจักรพรรดิบูชาตามศรัทธาได้เลยพวงมาลัยที่ขอพรลูกแก้วจักรพรรดินั้นท่านต้องต่อแถวหลังบันไดนะเวลาขอพรเสร็จแล้วก็จะได้ So if you get here, wonder if there's restrooms on the facility. There are. So not to worry, there are restrooms. คณะสภาท่านสาธุชนคนไทยคนนะครับที่ก็เดินทางมาถึงท่านจะเห็นจุดที่สำหรับบูชาดอกบัวนั้นนะครับก็เป็นการ Very nice. บูชาองค์พระพุทธรูปนะครับ You got an excavator working over here, working on something. นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งการที่เรา I draw to those like candy, kid to candy. I'll change it up. Buddy cop, putting a concrete breaker, taking the bucket off and putting a concrete breaker on it. I'm not sure that I got the view from this side, so I wanted to capture this. ส่วนท่านที่ชมวิวทิวทัศน์ข้างบนนะครับท่านก็จะเห็นว่าด้านบนนั้นนะครับก็จะมีองค์พญานาคราชนะครับเรียกว่าเป็นพญานาคชมเมืองนอกจากนั้นนะครับก็ยัง They have places, benches here where you can sit and get pictures and with the flowers in the background. หัวอยู่นี่ก็เป็นไฮไลท์ที่สำคัญนอกจากนั้นนะครับด้านบนก็ยังมีองค์พระพุทธปฏิมากรนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางลีลานะครับให้เราท่านทั้งหลายได้สักการะขอพรอธิษฐานขอพรตามความประสงค์ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับมาทำบุญเราต้องจุดธูปเทียน Yeah, whatever the ก่อนนะครับ excavator's working on over there is something to do with the water, is why the water's not running. So I'm going to try to get through here. It's real low hanging. Oh, they must have got part of it fixed. I see some water running again. More koi. A huge tree. I'll go out this side here where there's a little more room for a tall guy. Okay, we hope you enjoyed the little tour around here today.
It's very nice. We're glad we were told about it. It was a good place for us to come visit. What a great view, and it's got a little sea breeze. Makes it not quite so hot. So hopefully you like the content. You'll reach down and mash the like and subscribe. We appreciate it. It doesn't cost you anything. This is Bobby and Jai with Time to Get Going. Out. We're out.